Bonsoir. Ce soir, c'est mamie qui raconte l'histoire d'une princesse qui sentait le putois. Les princesses, comme on le sait, portent de belles robes et des bijoux précieux. Elles jouent au croquet, cueillent des fleurs, chantonnent gaiement et dorment dans des lits à baldaquin. Mais la princesse de cette histoire n'est pas une princesse comme les autres. Ce qu'elle aime, ce qu'elle adore, c'est s'occuper des animaux. Accroché à sa belle robe, il y a toujours son chat Pouf-Pouf. Courant autour du croquet, on trouvait souvent son chien Bouboule. Elle avait une vache aussi noiraude qui cueillait des fleurs avec elle, et une pie, Eugénie, qui chantait du yéyé quand la princesse lui prêtait des colliers. Et dans le lit à baldaquin, eh bien, c'est là que dormait son putois Zéphirin. Ses parents étaient désespérés. Comment veux-tu faire pour trouver un mari? Tu es sale et crotté, tu sens la paille et le fumier. Et puis un fils de roi ne voudra jamais d'un putois, disait le roi. Les princes n'aiment pas le crottin, ils préfèrent la rose et le jasmin. Et en plus, Zéphirin embaume tout le baldaquin, ajoutait la reine. Mais je n'ai pas besoin d'un mari, j'ai ma vache, mon chien, mon chat, mon putois et ma pie, répondait la princesse. Une nuit, elle fut réveillée par des cris plaintifs. C'était Bouboule qui geignait. La princesse eut très peur. C'était peut-être la grippe aviaire ou une autre maladie. Vite, vite, elle consulta l'annuaire. Vite, vite, elle appela le vétérinaire. Quelques minutes plus tard, le vétérinaire arriva. Il sentait bon la paille chaude, l'avoine et le crottin. Aussitôt, le chat vint se frotter sur ses jambes. La princesse fut troublée. Son chien Bouboule semblait aller mieux rien qu'à voir cet homme. Et même la pie, Eugénie, semblait ravie. Soudain, le vétérinaire leva le nez. Ça sent le putois dans cette chambre. Se peut-il que l'un d'entre eux dorme ici? Oui, sous mon baldaquin, il y a mon ami Zéphirin. Une princesse qui aime les putois? Mais c'est trop beau! C'est comme si j'étais devenu un roi! Car le vétérinaire adorait tous les animaux. Mais le putois était son préféré. Princesse, je vous aime, dit-il dans un souffle. Moi aussi je vous aime, répondit la princesse. À ce moment précis, le roi entra dans la chambre. Et bien sûr, il surprit sa fille dans les bras du vétérinaire. Quel crime de lèse-majesté! Jeune homme, je vais vous faire couper la tête, hurla-t-il. Et il appela le bourreau en lui disant de venir tout de suite avec sa hache. Mais la princesse se jeta aux pieds de son père. Mais non, papa, calme-toi, je t'en prie. Cet homme veut se marier avec moi. Ben justement, il mourra. Mais je l'aime, il est beau, il sent bon, il mourra. Et en plus, il aime les putois. À ces mots, le roi se troubla. Quand on tombe sur un homme qui aime les putois, il faut y réfléchir à deux fois. Bon, c'est évidemment l'homme qu'il te faut. Tant pis s'il n'est pas noble. Bon, épouse-le sur le champ, mais à une condition. Les deux amoureux se regardèrent éperdus. Qu'on emmène pour de bon ce maudit putois hors de mon toit. Alors les deux amoureux s'épousèrent, puis partirent tous deux à cheval. Tous deux, enfin, pas tout à fait, hein. Derrière eux, il y avait un chat, un chien, une vache, un oiseau et un putois malodorant, évidemment. Voilà. Bonne nuit, faites de beaux rêves et à demain.